Puas yog koj yij koj nus no ua li ne? Koj cawv kuv, koj cawv kuv. Tsuav. Tsuav. Nyob twj ywm, tsis txhob. Hais ne. Kuv tsis tau koj, koj paub mas, koj tus koj muaj thaum no mas. Tsis txhob, tsuav, tsis txhob, tsuav. Tsuav, tsuav, tsuav. Tsuav. Txias tsis kiag. Ntsej muag na, koj cia xav tom sim kuv tsev tau, tsis yuav koj tus koj ua yij. Koj xav ntaus kuv. Zaum no koj tsis khab koj tsis cav kuv thiab, mas tas tuaj no, koj tsis tus kuv mus nyob tu na. Koj niam koj txawj hais ntag. Tus tsis tau hais li yus peb hais li no. Ntxhais vauv tuaj nyab yus ua niam yus tswj hwm sav. Khiav. Kuv tsis muaj kwv tij tiag. Koj xav tias kuv tsis muaj kwv tij koj tuaj ntaus kuv yog no yog? Kuv kwv tij muaj coob, kuv tsis hu na. Kuv yog koj yij, kuv cov yij kuv cov ntaus ncig ntag. Ntiab yog li ntiab mas koj xav hu nkawd tuaj feej niam tuaj kiag na. Es kuv niam hu tuaj ntag. Nkawd sib ntaus mas feej niam tuaj tsam vauv muab koj ntaus tuag no ne. No nkawd niam txiv sib ntaus tuag pem yog vauv neeg. Niam koj niam los qhov ncauj kiag kiag xwb na. Yus paub yus tub yus nyab yus ntxhais yus vauv yus hlub los hlub sib npaug lawm hais kiag qhov tag nrho lawm. Ntsej muag, koj ntsej muag txheem koj, koj txav kuv nrog nws taug cai no kuv tsis ntaus nws. Koj peb nyiaj nyob twg pes tsawg? Muaj kwv muaj tij no koj, muaj kwv muaj tij kuv tsis tau thawj mus, mus nram kuv lab no. Txiv no koj txav na. Txav. tus niam loj mas nws muaj nws neeg tsis siab na. Nws muaj nws neeg na. Tej nyiaj poob ntau tshaj plaws na. Yog muab kwv tij tom ntawd kawg kuv mus yuav nqa niag qub nrad. Ntuj, tus xij na. Leej twg xav khuv ces khuv mus nyob tus. Npau taws plaws. Koj khav tias rho koj kua ntawm tuaj no. Tsis muaj koj tej nyiaj, koj tau tus me nyuam nraug nyob tav no dab tsi? Tej dab tsi na koj tsis koj tej nyiaj. Niam, niam, koj muaj tus mus hais, muaj cas hais ntawd xwb. Kub tshaj plaws na. Tej nyiaj noj pes tsawg tshaj dab tsi ne? Ntev koj. Tsuav tsis tshaj. Kuv tsis yuav koj ua kuv tus yij na. Yeej muaj ntau. Tsis yuav. Yeej muaj ntau. Tsis tau tag koj tus ntsej muag quav yeeb. Sib ntaus yeej tsis tuag na. Thav tau tes tau npaum ntawd. Tus zos nrad mas yog tus ntawd. Nej pab no pheej niam nrad ces tuag nej puas tau mus coj pheej niam tuaj mus tos pheej niam a. Thaum yuav tuag no ces nej kom tuaj, tuaj no ces nej ua tsov rog nej no. Ntuj, teb yam noj tav no na. Es tseem hais tias noj peb nyiaj peb noj rog no.